Laissez-moi vous dire quelque chose que personne ne vous a peut-être jamais dit. Prier ne résout pas tout. Oui, c'est vrai, cela ne sert à rien de simplement répéter des mots ou de réciter un psaume comme s'il s'agissait d'un rituel vide de sens. Combien de fois avez-vous prié et eu l'impression que rien n'avait changé, comme si la douleur et la peur étaient toujours là, vous poursuivant, vous étouffant? Mais et si je vous disais qu'il y a quelque chose de caché dans le psaume 91 que beaucoup ne réalisent pas, quelque chose qui peut complètement transformer votre façon de prier, ce que vous ressentez et votre façon de vivre? Il ne s'agit pas de mots magiques ou de formules secrètes. Il s'agit de quelque chose de beaucoup plus profond, quelque chose que nous découvrirons ensemble. Maintenant, arrêtez-vous un instant et demandez-vous, qu'est-ce qui pèse sur votre cœur aujourd'hui? Qu'est-ce qui vous a enlevé la paix? Peut-être êtes-vous confronté à des batailles silencieuses, celles que personne ne remarque, mais qui vous détruisent intérieurement. Peut-être que vous vous sentez perdu, comme si vous criez dans le vide en attendant une réponse. Et si cette réponse était déjà devant vous, mais d'une manière que vous n'avez pas encore vue, vous connaissez ce moment où la douleur est si profonde que les mots disparaissent, quand vous essayez d'expliquer mais que personne ne semble comprendre. Je sais ce que c'est de ressentir ce sentiment de vide. Il semble que tout continue autour de vous, mais vous restez immobile, piégé dans votre propre monde d'inquiétude et de peur. Mais il y a quelque chose qui peut briser cette barrière, quelque chose de caché qui pourrait être la clé de la paix que vous recherchez. Et à la fin de ce message, vous comprendrez exactement de quoi il s'agit. Peut-être vous êtes-vous demandé, est-ce que Dieu m'écoute ? Est-ce qu'il se soucie vraiment de tout ce que je vis? Et vous savez, ce doute ne vous rend pas faible ou moins digne. Cela vous rend humain. Nous avons tous, à un moment donné, besoin de quelque chose de plus grand pour nous retenir lorsque nos forces s'épuisent. Et c'est exactement là qu'intervient le secret du psaume 91. Ce n'est pas seulement un texte, c'est un câlin du ciel, une déclaration selon laquelle vous n'êtes pas seul, même lorsque tout autour de vous dit le contraire. Il est la promesse qu'il existe une protection, un refuge et un amour infini, même dans les jours les plus sombres. Mais pour ressentir toute cette puissance, il y a un détail qui fait toute la différence. Et c'est de cela dont nous parlerons à la fin. Ne partez pas maintenant, car ce que Dieu a à vous révéler aujourd'hui pourrait tout changer. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut reposera à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, en ce moment, je place devant toi tout ce qui pèse sur mon cœur, les soucis qui me volent la paix, les peurs qui me paralysent et les pensées qui ne me laissent pas de repos. Tu es la cachette où je trouve refuge, où je peux me libérer de tous les fardeaux qui m'ont écrasé. Combien de fois me suis-je senti perdu, Seigneur, comme si je me battais seul. Mais ta parole me rappelle que, sous ton ombre, je peux me reposer, que ta présence est comme un câlin, un lieu sûr où aucune tempête ne peut m'atteindre. Papa, je sais que j'ai souvent essayé de tout porter seul. J'ai essayé de résoudre des problèmes que toi seul peux résoudre. Aujourd'hui, je te demande, apprends-moi à habiter dans ta cachette, pas seulement comme ceux qui disparaissent rapidement, mais comme ceux qui choisissent de vivre en toi, de vivre sous tes soins et d'avoir confiance en ta protection. Seigneur, couvre-moi de ta paix, calme mon cœur qui est agité. Je t'abandonne chaque larme que j'ai pleurée en silence, chaque nuit où je me suis sentie seule, chaque doute qui a tenté de voler ma foi. J'ai confiance que tu es là, que ton amour est plus grand que n'importe quelle circonstance. Et pendant que je prie, je sens ta présence m'impliquer, apportant un soulagement à l'âme et la force de continuer. Merci Seigneur, car dans ta cachette je trouve le repos. Merci d'être mon refuge, même lorsque le monde semble s'effondrer autour de moi. Il vous délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste mortelle. Il vous couvrira de ses plumes et sous ses ailes vous serez en sécurité. Père, combien de fois ai-je été entouré de pièges dont je n'avais même pas remarqué, des situations qui ont tenté de me piéger, de me faire abandonner, de m'éloigner de toi. Mais tu es le Dieu qui me libère, tu es celui qui voit le danger avant même que je le voie et qui me protège de ta main puissante. Seigneur, parfois la peur essaie de me dominer. La peur du futur, des pertes, de ce que je ne peux pas contrôler. Mais ta parole dit que sous tes ailes je suis en sécurité. Puisses-tu me couvrir de ta protection, comme un oiseau protège ses petits. C'est ainsi que je veux me sentir maintenant, Seigneur.
protégée, accueillie en sécurité dans tes bras. Même lorsque le monde autour de moi semble chaotique, j'ai confiance en toi, j'ai confiance que tu es aux commandes, qu'aucun mal n'est plus grand que ta puissance. Père, couvre ma maison, ma famille, les gens que j'aime, qu'aucun mal ne les atteigne, que ta présence soit un bouclier autour de nous. Et pour chaque inquiétude qui tente d'envahir mon esprit, je choisis de me souvenir de tes promesses. Tu es mon refuge, tu es ma sécurité. Et je te remercie, Seigneur, car je sais que tant que je suis sous tes ailes, il n'y a rien à craindre. Sa fidélité sera votre bouclier et votre bouclier. Seigneur, quand je regarde ma vie, je réalise combien de fois j'ai été soutenu par ta fidélité. Même les jours où j'ai hésité, où ma foi semblait petite et fragile, tu ne m'as pas abandonné. Tu étais mon bouclier, me protégeant contre des batailles auxquelles je ne savais même pas que j'étais confronté. Combien de fois, Seigneur, la peur a-t-elle essayé de me consumer? Peur de l'échec, peur de la perte, peur du lendemain. Mais ta fidélité est ma sécurité. Elle me rappelle que tu es un Dieu qui n'échoue jamais, qui n'abandonne jamais tes enfants. Et c'est pourquoi je choisis de te faire confiance, même si je ne comprends pas ce qui se passe. Père, aujourd'hui, je mets ton bouclier. Je place ma confiance en toi, sachant que ta fidélité est plus grande que n'importe quel défi auquel je suis confronté. Tu es ma force, celle qui me soutient, quand mes forces s'épuisent. Merci, Seigneur, d'être le Dieu qui combat pour moi, le Dieu qui me garde à tout moment, et même quand les tempêtes arrivent, quand les vents violents tentent de me renverser, je sais que ton bouclier me protège. Je choisis de ne pas avoir peur, parce que tu es fidèle. Et ta fidélité ne me quitte jamais. 1000 tomberont à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas frappé. Seigneur, j'ai regardé tellement de fois autour de moi et j'ai vu la destruction. J'ai vu des gens tomber sous le poids des difficultés, affronter des luttes qui semblaient insupportables. Et j'avoue, Père, que cela me secouait parfois le cœur. J'ai demandé, et si cela m'arrivait ? Et si je ne peux pas le supporter, mais ta promesse me rappelle que tant que je serai en toi, je serai en sécurité, que même lorsque tout autour de moi semble s'effondrer, tu seras à mes côtés, me soutenant de ta main puissante. Père, je te fais confiance, non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force, non pas parce que je sais quoi faire, mais parce que tu es ma direction. Lorsque les combats deviennent plus intenses, aide-moi à me rappeler que ta présence est plus grande que toute adversité. Aujourd'hui, je choisis de déclarer que rien ne me fera tomber, car tu es mon gagne-pain. Que même lorsque les vents soufflent plus fort, je ne serai pas ébranlé, car tu es le fondement de ma vie. Merci Seigneur d'être le Dieu qui me maintient debout, même quand tout autour de moi s'effondre, car tu es mon refuge, le Très-Haut est ta demeure. Seigneur, en toi je trouve refuge. Ce n'est pas dans l'argent, dans les gens ou dans les choses de ce monde que je trouve la sécurité, mais en toi ma maison, le lieu où repose mon cœur et où mon âme trouve la paix. Combien de fois ai-je cherché des réponses au mauvais endroit? Combien de fois me suis-je perdu dans ma propre confusion? Mais chaque fois que je me tourne vers toi, je trouve la réponse qui ne change jamais. Ton amour suffit. Tu es le Dieu qui me soutient quand tout s'effondre, qui me relève quand je tombe, qui me rappelle qui je suis quand la peur tente de m'effacer. Père, je veux vivre sous ta protection. Je veux faire de toi le centre de ma vie, ma demeure éternelle. Parce que je sais que tant que je suis en ta présence, rien ne peut me détruire. Tu es le Dieu qui me connaît, qui voit mes faiblesses et pourtant même d'un amour qui n'a pas de fin. Aujourd'hui, je m'abandonne complètement à toi. Que ton esprit habite en moi, que ta présence soit comme un bouclier autour de moi. Merci Seigneur, car en toi, je trouve tout ce dont j'ai besoin. Aucun mal ne vous arrivera et aucun fléau n'atteindra votre tente. Seigneur, je sais que les difficultés font partie de la vie. Je sais que les jours ne sont pas toujours faciles, mais ta promesse me donne la force de continuer. Vous dites qu'aucun mal ne m'arrivera, que la peste n'entrera pas dans ma maison. Et c'est le mot auquel je m'accroche maintenant. Père, je crie à la protection de ma vie et de ma famille. Gardez nos chemins, protégez nos maisons. Qu'aucune maladie, aucune tragédie, aucune obscurité n'ait de pouvoir sur nous. Que ton amour soit comme un mur autour de nous, nous protégeant même dans les plus grandes tempêtes. Quand la peur essaie de m'envahir,
Aide-moi à me souvenir de ta promesse. Quand l'anxiété veut me dominer, rappelle-moi que tu es le Dieu qui me garde, qui se bat pour moi, qui ne me laisse jamais seul. Merci Seigneur, car ta protection est réelle. Merci car, même lorsque je ne le vois pas, vous agissez en mon nom. J'ai confiance en toi, j'ai confiance en ta puissance et en ton amour, qui sont plus grands que toute menace, car il ordonnera à ses anges de vous garder dans toutes vos voies. Seigneur, comme c'est merveilleux de savoir que je ne suis pas seul, que tu as envoyé tes anges pour me protéger à chaque pas que je fais. Même si je ne m'en rends pas compte, ils sont autour de moi, gardant ma vie, s'occupant de chaque détail de mon chemin. Père, je te remercie pour cette protection divine, pour ce soin qui dépasse ce que je peux comprendre. Combien de fois ai-je échappé à des situations difficiles sans savoir comment? Combien de fois ai-je été épargné par des dangers que je n'avais même pas vus? Tout cela est ton œuvre, Seigneur, et je te loue pour chaque délivrance. Que ces anges continuent d'être autour de moi, me guidant, me protégeant et me fortifiant. Puissent-ils être aux côtés de ma famille, gardant ceux que j'aime. Je repose dans la certitude que tu contrôles tout et que ta protection est inébranlable. Seigneur, que cette promesse ne soit pas que des mots, mais une réalité vivante dans ma vie. Merci de ne jamais me laisser seul, d'entourer mon existence de tes soins parfaits. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Père, comme il est réconfortant de savoir que chaque fois que je t'appelle, tu seras là, que ta réponse ne dépend pas de ma force mais de ton amour. Tu es le Dieu qui écoute, qui répond et qui ne m'abandonne jamais, même dans les moments les plus sombres. Quand l'angoisse m'entoure, Seigneur, tu es ma porte de sortie. Quand je ne sais pas quoi faire, tu es ma direction. Quand je me sens faible, tu es la force qui me relève. Merci Seigneur, car en toi je trouve non seulement le réconfort, mais la victoire. J'ai confiance en tes promesses, Père. Je sais que ta délivrance viendra, que ta main puissante me conduira au-delà des difficultés. Et quand la victoire viendra, je te glorifierai de toute ma vie, reconnaissant que c'est ta grâce qui m'a soutenu. Mais, Seigneur, en attendant la délivrance, je te demande, fortifie mon cœur. Dans les jours d'angoisse, quand le désespoir semble plus fort que l'espoir, rappelle-moi tes paroles. Renouvelle ma foi, Père, pour que je n'abandonne pas, même quand tout semble perdu. Aide-moi à avoir confiance en ton timing, même lorsque l'attente semble longue. Apprends-moi à voir au-delà de la douleur, au-delà de la souffrance, et à croire que tu travailles, même lorsque je ne peux pas voir. Je sais que ta volonté est parfaite, et même si je ne la comprends pas aujourd'hui, un jour tout aura un sens. Père, je veux te louer non seulement pour les victoires à venir, mais aussi pour ta présence constante à chaque étape de mon voyage. Je veux te remercier de ne jamais m'avoir laissé seul, d'avoir marché avec moi dans les vallées les plus sombres et de m'avoir porté dans les moments où je n'avais pas la force de continuer. Je te glorifie pour ta fidélité, pour ta bonté, pour chaque détail de tes soins dans ma vie. Merci Seigneur, parce que tu m'aimes d'une manière si profonde et transformatrice. Même quand j'échoue, même quand j'hésite, ton amour ne me quitte jamais. Et quand la délivrance viendra enfin, Père, que ma vie soit un témoignage vivant de ta puissance, que chaque combat gagné soit pour ta gloire, que chaque larme transformée en joie soit le reflet de ta grâce, que tout le monde autour de moi voit que c'est ta main qui m'a soulevé et m'a donné la victoire.